Hello guys, welcome to my YouTube channel Malini Rongpipi. Kadokave ta mesen lang bo. Neli vlogs kebonai ne tarji dingpik anlo, exam do kama, patumi si exam kejolang lasi. Pini ke vlogs kebonai, pini ke vlogs kebonaipo pulo. A vlogs abang ke meeting kedunji pu de guys. Pini a vlogs abang ke arong dopikji or Socheng Dhenta meeting. Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang ta vangji lapen aning sama apor ke singer ta vangji tho guys lasi. Nelitum kedunji pu chesik selang jo, netum ke nonsi chesik lang tangte pu nanglangdun bom non de. Ne ke-en ponji api rilo, nonsi ke-en lang pu. Okay. Tangte neli chingthang lang pu nanglangdun bom. Hello guys, finally chemat abang ke tang-etlo, non abang ke kebarpo pulo. Jarong. Tangte netum adung pade do nang pu nanglangdun bom non. Kebarpo pulo, ani le keso jo kedam ita guys. Tangte pu nanglangdun bom non. Neli meeting along an pali dun lang, ko-an tong arong kedo ne mo nangtum ta nangthen longpo, pu nanglangdun bom non. Guys, nonsi jo dambom lang, bike pen nangkangthum mi tang ho. Nonsi vangbom lang jo banghini. Netum ke gari phudunde dan lati, gari atum ke, gari ke mo pen lo kedam ke netum abang ke kechesik de de abang ke. Non ke bike pen si nangthum tha pusi pu. Jirpi atum anta dunlaplo, hadak lo mo chetoi non ke jo. Banghini avelo netum. Ani ta so. Netum arong lo de guys, lake. Battery ave ne phone ta ko-an ne. Guys, dambomlo jo nonsi bike pen. Gari phudunde de mane netum ke bike pensi nangpangthum rong. Hello guys, non abang ke meeting along abang nangle-etlo, monit do-o jo non netum kedam ke hapunat. Bhir pik an pu nanglangdun bom non, neli palepo. Kachirong pipi la maningje loklo. Oh guys, adim la nangle-etlo, monit dopik an. Monit dopik an, non kedunji ke dak lo. Guys, monit ke-ong. Ake ha Doctor Tuliram Ronghang kevang bilang. Jio Tower, lahai Jio Tower ta, non nelitum longlo, lapen puthot ako pai, nelitum along joike pen sakuri kelongdun ta dolo, lasi lahai ke itum BJP sorkar pen non BJP sorkar. Ani keso ong ma bin bang jui jana na bang. Bang pangcheng chelang de, monit dopik an. Dak ke ningve singer kelunji adim lo. Oh, konat? Monit ke monit lo. Bekanji ta hani jam paklangdunpo. Ani non chong kedam ta kepakan ta pedo. Gaonbura ke itum ta memorandum pi pusi pulo, selang itum prapjin pen CEM sir aphan pajirji aphansi chonreng. Socheng Dhenta MAC constituency along nangchetongdun ilitum kachinghamnai, ilitum ining kachethenei, ekejapon theknei, akehai Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, lasi phu atum anam atum. Pini Socheng Dhenta constituency angkang along dak Balijuri kapathu aklam. Bharat Mata Ki, Bharat Mata Ki, Team Karbi Anglong, Team Karbi Anglong, Team Karbi Anglong. Baba bangko. Mei keprat. Non thek he Tuliram Ronghang kedam ko pulo. Thekdun longle lo bon ko. Di. Okay, so. Okay, pisang jalo. Hi pita de. Ingjut-et pen hem kedam buklo jo. Non si jirpi atum pen kachetong khali lo. Ana monit ke-ong pisi pian ta. Laso gallery along damde lang ke jo. Jo non abang ke gallery angsong si do. Da pani puri chom si nang da. Oh, papa. Gallery. Gallery. Non ke ke. Non abang ke. Dukan ajo si do jo pani puri chui po. Puri chui po. 10 টাকা একটা নয় গো। আমার কাছে তো নাই। পয়সাটা দিছেই না তো, জানি না।